Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 5 a neu 17 pan 37 ciang hi in, tuni Topa in ah eite a dingin ah Pasian kiangah biakinn siangthote pai in ah Pasian kammalte ngai a i paina hangin Pasian in ah nang le kei a ding a kammal tawh bang tha hong pia hiam, bang hong hilh hiam, bang hong theisak nuam hiam cih kikum ni. Topa in ah a kammalte sungah ei a dingin ah i nuntakpih ding bek hi lo in ah i tun nading mun Topa in ah hong hilh hi. I tun nading mun in ah eite i Kawlte in ah i pantai, i pantai in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho nihna ah Korintu masa a lian 2 a neu 7na ah leitung pian ma pek nangawnin eite minthan nadingin Pasian in a sehkholhsa ahi hi. Nang le kei, u le nau, nang le kei i Khristian nuntakna i cih in ah Pasian tawh minthang khawm ding, Pasian tawh a om khawm dingin ah eite i tun nading mun in ah Pasian kiang ahi hi. I ngah nading hamphatna in ah minthanna, Pasian minthanna sungah minthan khawmna ahi hi. Tua ahih leh tua minthanna i tun theih nadingin ah i zuih ding lampi Topa in ah hong hilh lai hi. Tua i zuih ding lampi in ah bang hiam cih leh Sala lai dawngtawina ah Topa thukham zui-in a gamtate thupha ngah ahi uh hi. Topa hong khapsa thupha, minthanna le ama gamnuam i tun theih nadingin ah eite in ah Topa thukham zui-a ama deihna i gamtatna in ah i tot ding lampi ahi hi. Mun khat i pai ciangin ah i pai nading mun le tua mun hong tunpih ding a lampi i theih kei a leh kitung thei lo ding hi. I tun nading mun, i painopna mun kitung thei lo ding hi. Tua ahih manin Topa in ah a thukhamte in ah bang hiam cih i theih kul hi. Topa hong khapsa mun, Topa thupiak, Topa thukhamte a zui i zuihna in ah Lai Siangtho masa ah Sirah a lian 15 a neu 20na ah Topa in a gilo dingin kuamah thu pia lo a, mawhna bawl dingin phalna kuamah tungah pia lo hi, ci. I zuih lam ding lampi thei a leh i zuih loh ding lampi zong i theih kul hi. Topa hong khapsa minthanna mun i tun nop a leh a gilote in ah tua mun tung thei lo ding hi. Mawhna a bawlbawlte in ah tua lampi a zuite hi lo hi, cih Lai Siangtho masa in ah hong hilh hi. Tua ahih leh Topa thukham in ah bang hiam, Topa thupiakna in ah bang hiam, Lungdamna Lai Siangtho in ah teltakin ah hong hilh hi. Nambat khatna, Pasian hong khapsa minthanna mun nang le kei i tun nop a leh heh kei un hong ci hi. Topa in ah na lawm na gualte tawh, na sanggamte, na unaute tungah na heh kei un. Bang hangin ah heh ding Topa in ah thupha hong thukim lo hiam, hong heh ding hong phal lo hiam cih leh i hehna panin ah gitlohna hong piang thei a, gitlohna panin ah mawhna hong piang thei ahih man hi. Topa in ah tua hehna i a gah gitlohna le mawhnate i gahsak khiat khak loh nading, i bawl khak loh nadingin ah a zungpi ahi i lungsim sungah hehna lungsim, mite mawhna ciapteh nopna lungsim, tuate i neih khak loh dingin ah Topa in ah hong phal lo hi. Topa in ah a heh dingin ah hong deih lo hi. Bang hang hiam? I heh ciangin ah Pasian thukham ahi ki-itna, mawhmaisakna cihte Pasian lampite pan a kilampial hi. Hehna i gah in ah gitlohna le mawhna hong tun thei hi. Tua manin Topa in ah na heh kei un hong ci hi. A nihna ah khat le khat kham hoih lote na zang kei un, na kiko kei un ci-in ah hong gen hi. Bang hangin ah kiko ding Topa in ah hong phal lo hiam? Eite i kammal zatnate in ah mite hehsak thei hi. Ei kul a i heh ding hong phal loh mah bangin ah Topa in ah mi zong na hehsak kei un hong cihna ahi hi. Bang hang hiam? I kammal zatte tawh zat siam kei leng mite a ding, ei a dingin ah bangmah ahi lo hang, a za a ngaite a dingin ah khasiatna lianpi, lungnemna lianpi, pukna lianpi suak thei hi. Tua manin Topa in ah na heh kei un a cih mah bangin ah mite zong na hehsak kei un hong cihnopna ahi hi. A thumna ah numei le pasal mawhnopna lungsimte tawh na ki-en kha kei un. Na khut in mawhna hong bawl, na khut tankhia in. Na mit in ah mawhna hong, na mit khelkhia in, ci-in ah Topa in ah khauh takin ah hong gen hi. Eite in ah i mit i cih in ah, i mit in ah, i khut i khe in ah bang a deihna hiam? Mit bangah eite khuavak hong pia i nu i pa hi thei ding hi. I sia i siamahte hi thei ding hi. I zahtak mahmahte hi thei ding hi. Tuate i it ding, tuate i zahtak ding, a thu i man ding kisam mah hi. Ahi zongin ah tuate mah in ah nang le kei ni khat ni ciang mawhna hong tunsak khak a leh tuate i nusiat ngam ding Topa in ah hong deih hi. I khut, i taklam khut banga i neih ahi, i muan mahmah, i suan mahmahte, ama om kei leh ka nuntakna a nopna om kei cih zah donga muan, i muan mahmah, i aku mahmah, i suan mahmahte ni khat ni ciang i muan bangin ah hi lo a, i lamet bang piang lo a, eite Pasian tawh hong kigamlatsak khak a leh Topa in ah tuate nungzui nawn kei in, tuate nusia in, tuate taisan in, ci-in ah Topa in ah hong gen hi. Tua in ah eite Pasian hong khapsa minthanna mun i tun nading lampi Topa in ah hong hilh ahi hi. I gamtatnate, i mitte tawh, i mitte in ah mawhna hong tun a leh na mitte khelkhia in. Na khut na khete in ah mawhna hong tunsak leh tankhia in, a cihna in ah mawhna hong tun thei mihing, mawhna sungah hong lutpih thei hun le mawhna sungah mawhna hong bawlsak thei mun le gamte tawh a kigamla thei thei om inla, tua munte ah lut kei in, tua munte tawh kinai kei in, tua munte ah paikha kei in, ci-in ah Topa in ah nang le kei Lungdamna Lai Siangthote ah hong hilh hi. Tua hi mah ute naute aw, eite in ah Pasian hong khap nading mun minthanna ama gam i tun nop a leh i lungsimte hehna lungsim panin hehpihna lungsim in ah nei ni. Gitlohna kammalte panin dikna kammalte tawh mite, midangte tungah lak ni. Mawhna hong tun thei, mawhna hong puak thei, lawm le gual, mun le mual, hun le nite pel in ah Pasian hong khapsa ahi Topa thupiakte zui in ah Pasian gam nuam minthanna gam sungah a lut kimciat zo dingin ah nang le kei i biak Pasian in ah thupha hong pia ta, thupha hong pia tawntung ta hen.